Laugardalsvöllinn í úrslitaleik og þar sem að KR hafði betur 78-71 og ég náði að hitta á hann Darra Hilmarsson, fyrirvændi leikmann KR, fyrirvændi leikmann Þór og er núna í KR og tók hann í spjall stuttu eftir leik. En svo ætlum við að heyra falla eins og meistaradeildina eftir það í hestaíþróttum, fyrsti umferðin í fjórgangi fór fram núna, en hér er hann Darri í spjalli. Þetta er sennilega mjög sættu sigur hjá þér núna. Já, mjög skemmtileg sigur og hvað segir maður, það búin að vera svona slappir í janúar og febrúar hjá okkur. Svona tölöfum gær, við erum aðeins að hérna breyta hugsunhættinum hjá okkur. Og við fannst að skína í dag, það var öðruvísi ára, öðruvísi andi hjá okkur. Þannig að maður er leiðir óslega vel og allir liðinu. Þetta var óslega skemmtileg sigur út af því. Þú þekki þetta félag vel Þór Þorlásson, það væntanlega gaman fyrir þig að já, mæta þeim núna tvö ári röð í úrslitum og fylgjast með þessu gamla félagi líka. Já, bara mjög skemmtilegt félag og hérna, mikið uppgangur hjá þeim. Og þetta annað skipti sem komast í bikarúrslitum móti okkur og er alltaf einhvern veginn. Þú veist þegar ég var þarna voru við mjög góðir og svo þegar ég er farið þá erum við ennþá góðir, þannig að maður sér að það er alltaf vel að staða hlutunum hjá þeim. Það verður væntanlega að fagna núna langt fram eftir eða er alltaf að beinti svo? Nei, við fögnum þessu og þetta er alltaf, þetta er að skemmtilegasta leikirnir, svona stærstu leikirnir, en það verður að njóta þess og að þess að skemmta sér og hafa gaman. Það var sett svolítið upp KR versus þjóðin fyrir þennan leik, en já, það sást vel að það var betri stemning núna í aðdáttum heldur en í fyrra. Já, það var svo góð stemning, það var mjög gaman, þannig að hérna, veitum við þjóð að vera mót okkur eða hvað það var sko er. En ég meina, ef maður er í KR þá er einhvern veginn allir hata KR og verði í KR, þannig að maður er alveg vanur þessu. Nú þekki væntanlega Drekan, hann þagnaði heldur betur í þriðja leikhluta. Já, hann er þetta, það er stemningi dætt okkur með, það var svona að fá stemningi til okkar. Mestu þakkir og njóttu. Já, sem takk. Darri, þetta er sennilega mjög... Já, Darri Hilmarsson, leikmaður KR og bikarmeistara KR. Lokatölur 78-71. Við tökum körfubolta meira fyrir upp á 10 í kvöld. En næst er það hesta íþróttinnar og svo er það handboltinn sem er á milli 9 og 10 hér í sportþættinum. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM.